I te tīmatanga, ko te kore. Kāore he nekeneke. Kāore he oro. Kāore he āhua. Kāore he tangata. Nā te kore, te pō. Te pō nui, te pō roa, te pō uriuri, te pō kerekere. Te pō tiwhatiwha, te pō tē kitea, te pō tangotango. He tini hoki ngā tūmomo pō. Nā te pō, ka whanake mai ko Papatūānuku te whaea, rāua ko Ranginui te matua. I roto i nā pō e ono, ka whakawhānau mai te tini o nā tama tāne ki a Rangi rāua ko Papa. Engari, ka nui te manako o ngā tama ki te wāhi wātea, ki te mārama hoki i roto i te pōuri. He tīno makariri rātou. Ka whakaae ētahi o nā tama me tauwehe ō rātou mātua. Nā Tāne i tutuki noa, nāna ōna mātua i pana kia wehe ai. Ko te wā tuatahi tērā ka kite rāua ko Papa ko Rangi i a rāua anō. Ka kite a Rangi i ngā whārua i roto i te tinana o Papa. Ka pana tonu a Tāne i ōna waewae. Ka pana, ka pana kia rewa ai tōna matua ki te rangi. Nā te pō, te ao mārama. Ka mōtiro iho a Rangi ki a Papa, ka tangi. Ka heke ngā roimata, ka pupuke, ka puta he waipuke nui. Me te mea nei ka toromi a Papa. Ka huripoki ngā tama tāne i tō rātou whaea kia noho huna ki a Rangi tōna waiwaiā. He atua tonu na tama tāne o Rangi rawa ko Papa. He whakatinanatanga o na āhuatanga o te taiao. Ko Tāne te atua o te ngahere. He hiahia nōna ki te hanga i te ira tangata. Me rapu ia te uha, te ira wahine. Engari, karekau te uha tangata i kitea. Kai hea te huarahi ki te uha? Ka whāki atu a Papa i tana kupu muna ki a Tāne, Haere ki Kurawaka. Ka whakaahua a Tāne i te one, he tinana, he māhunga, ngā ringa me ngā waewae. Ka puta te āhua o te wahine. Ka tuku a Tāne i tona hā ki te wahine, ka awhiawhi i a ia. Ka whai te wahine i tona hā tuatahi. Ko Hineahuone. Koia te tuatahi i rangona ki te ao hou. Tihei mauri ora.